Саламатсыздар ма, құрметті қазақстандықтар. Дәл қазіргі сәтте сіздер осы видеоны көріп отырған кезде, жоғарыда отырған билік басындағы жемқорлар қаншама миллиондаған ақшаны қалталарына жымқырып отыр екен деп ойлайсыздар. Құрметті достар, сіздер өз ойларыңызды комментарийге жазып жатқан кездеріңізде мен сіздерге мынаны айтайын деп. Өкінішке орай Назарбаевтың құрған жемқор жүйесі ұрлаған миллиардтаған долларларын үрім бұтағына қалдырып, Қазақстанды әрі қарай тонай беру үшін. Бір сөзбен айтқанда, билікті өлгеннен кейін де Назарбаевтың үрім бұтағы басқарып қалу үшін барлығын жасайды. Сол себепті бұл жүйе өздігінен өзгере қоймайды. Оны өзгертетін, өзгерісті қалайтын, бостандықты қалайтын адамдардың бірігіп осы қылмыстық жүйеге қарсы іс-әрекетінің арқасында ғана бұл жүйені өзгертуге болады. Сол себепті сіздердің барлықтарыңызды ауызбіршілікке шақырып, Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысына өз ұяшықтарыңызбен, сенімді жақын дос жора жолдастарыңызбен бірігіп шығуға шақырамын. Есімім Заманбек Тілеулиев. Маған Instagram, Facebook, Telegram желілерінде жазсаңыздар болады. Алға Қазақстан!